Tagsa na lang tagdax. Kamu lang, kamu lima. Kamu lima. Kami na pag-catch. Parang kasi puto. Wala man daw talo. Nagigan. Good luck. Oh, yan eh. Ko kay isa ko isa yan eh. Sige. Isa lang, isa lang. Kip. Yun. Again, hulog. Yun. Yan! Yeah. Timahan na to na kaya niya sa gibutang. Si Yani na. Yan pa kulang pa ng Kulang pa ng... 3 pa. Tatlo. Yun. Yun. Yan. Oh, dalawa pa. Yun. O isa na lang. Yun. Okay. Yay! Okay, count ang score. Parang 16. Meron kayo na itong gantong. Total lahat. Ang total ha. Anong Pick kulay? yan eh. Pink. Ano? Yan, strawberry. Ay, congratulations! Picture. Picture muna, picture. Happy kayo siya. Thank you to Tita Ube. John, salamat, John. Naku, Good.